Hello, joto pal rao no aini channel wo tei waiha lamsao phi ou hing khe asa sal ni yakgu wo se aini tre keha video kta phai ha, ang slái ya thanng mi hing khe, ta khe barsa bo le chini season ni chu ang pai tinang nai, krungha zaga thanng nai, hing khe nang pho no ang mtui tang aini video bai krunglai tonglai di. Ha, aini cameraman khe bo jang, lechu bagrai ong bai kau salai gra mi, bini bsayouh song pho aro tong hing khe ba abo salai tong mi hing khe te muithong rao pho pai tinang nai. Muiya pho bangma klái ou, aro pho mtui pai ni pai ya si ya pah se chini brouh ong khe ba. Hing khe bo khe watoi thaohpai droi Ambassa ni view, hing khe manoi pai tong ou tre tinanaima. Watoi thaohpai droi kchang to khe, kchang se tong ou, jang par se chuma tong ou. Hing khe ang khe ro naising tong ou, manoi rao lapai ye. Jang khe, taoh khe baihkhlai nai ha, no oro wai rao lanang ja mi, betha khe excited bung khe bini admission no tui ye. Hing khe chung gari kalai nai, taoh khe chung krungha zaga, ang pho samai ya tha, hor tha mi, hing khe aini bahanao tre maha bung khe gari phih ja mi, abo cháma rao la tong ou, ino rao. Taoh khe hor ni almost 11:30 rao ong ha. Chung mtui zaga souh pho thanng si ya, hing khe bo khe aichu, 3:30 rao ong nai abo, ma gari ni tag lage ma hingmo, thepa ma hingmo abo la ni hing ye, aro brang salai tong mi, hing khe chung pho ro sa rest khe tong ha. Hing khe finally chung ro souhphai ha. Ma sing nai bo aro zaga wo, arpho asuh le, pa, ma sing nai, watoi pho phai tong ou, hing khe siari pho kchi tong ou, kchangma khe jang mutroi phaiphimo bai. Kang souhpaimo kang o ya bo direct chánai. Chini tei maha khe bo sori je ni chámai ya bo khe. Gari mruh tong, chagana. Taoh khe chápai ye tre waiha chung ajang thanng nai, souh ya khou tei 87 kilometer tong khou Shillong wo souh naima, hing khe lama wo taoh thanng ye tonglai ou, hing khe aro souh ye, keha jang chini khaoh ni no brang aro rent wo tong ou, pore lai mi, hing khe aro brang ni thanng nai, hing khe finally chung bang ni rent wo souhphai ha, hing khe souhphai ye sa fresh rong ye, kauma rao salai ha, kauma rao salai tong ou. Hing khe jang khe broi bsa rao mai mi rao preparation khe lai ja mi, chini baoh panda. Chang tongna thing watoi ruh ruh khe phaikha o tre slek sungha khe boring khe. Shillong le aini baoh panda ya, ang le thanng ye tong yama chance rao mai pha le tong pho tong ya. Skang pho thanngmo no hing khe bo khe aini second time kose bi ha. Mangra mai pho thanngsi ya hing ye ma sa kha. Skin rao dry kha. Kongrai bai bo se. Tham chu ha dei, phut khe no se. Nai di, ta khe chung thanng tong, fourth floor ni khai tong. Sbo. Khai pho le, pho chen thao ni, kasa pho le college ni phai ling ye, ling ye. Watoi phai tong, watoi. O, saka ni ro souhphai hing de. Pal le hamphim no klái ou, chung baihkhouh khe watoi pho thaoh phi thanng ha, hing khe ta khe chung bang ni rent ni baihkhouh ye, gari naisao tong ou, chini gari phai nai, hing khe chung college wo thanng nai. Jang khe chung phai tong. Watoi thaoh pai droi mi lama bo chikcha. Jang muhtroi phai phimo kho ha. Thanng nai ha. Tata, tata. Tripura malai nai. Bo khe bang ni college, jang khe administrative, ro khe admission lamo, hing khe ajang khe bubrang ni new building. Hing khe ta khe college ni view rao sasu nailai phi nai chung, hing khe college rao sasu berai ye nai nai. Hing khe abo naipai khe bung tongnaima PG nai phi nai, hing khe rent rao de mai, rent are khe PG, hing khe abo rao nai nai chung, hing khe taoh khe chung ro ni baihkhouh ye thanng nai, ma hing khe chung abo admission lamo horo no, abo sal ni horo no chung admission paimo kma sakadi. Admission mai excited de. Khusi. Tale rao ma tong. Hing khe jang pho college, bo khe Shillong College ne. Mtui yo? Saroi ha chung no phainaima jora pho souhphai hing khe chung sasu manoi rao pai ye. Poila thanngmo skang thanngmo le chábi hing khe this time khe try khe nai gana hing ye chung bo chálai nai hing khe jang bini chálai pai tong ou chini ready khe tong yag ou hing khe jang. Ai ma no khe chowmein chá chumi hing khe chowmein khe chung pack khe tuinai rao chá si ya gari wo chánai hing ye. Jang khe photo session ni bo eba no bahcha di hing mi photo bo lai gana hing ye. Abo se video ong tha mi. Taoh khe chung pherao ye tong ou. Bo town ni chung baihkhouhnaima bypass ajang national highway wo souhphaima se 3 hour nang ha traffic jam ni pri, jang ni traffic, ro ni traffic rao le kom ya khou. Je thanngnai nang no le sikhna, bsa kosto ong traffic jam wo, jang hoha ni muhtroi, mai houhkhoi phimo, means ro mai le chámai ou Shillong wo, arpho chung ro khe asa gothe thaih ya, chamchu thaih ya hing khe ba chung aro chá ya hing khe, direct food souh nai hing che tong khe ba 3 hours thanng khe mai pho houhkhoi thanng ha, hing khe chung national highway wo souh dei, souh dei, souh dei chung 5:30 rao wo baihkhouhmo se, 9 katui tui yo se aro town ni baihkhouhmai traffic jam tong khe ba. Hing khe finally taoh khe Tripura souhsanai ha, train. Train klau khe phainai chung se train klau ha chung tham sa, engine khe chouh khe hing khe tei dol rao khe muhtroi chupai tong ou, jang khe chini Tripura no souhphai ha, tre sa khe no souhnai ha. Hing khe nang aini video bai krunglai tongmo ni bai ye nang joto no khakchangma yaphaih phi ou hing khe, jora mai khe ang tre video tui phi nai sla khe, hing khe je nai chunai le nai tonglai di. Joto no khakchang ha bari khe, bye.